Vieni futura mia esci Venite qua Jerry Tigratto Venite Qua guardali guardali Atena Minus Qua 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 Zani Zani Simba Elvis Davidone Guadali guardali Dona arrivando Guadali Anita Sofia Agua qua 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 Tigratto Miru Jerry Vieni Jane C'è formaggino Lì dentro Formaggino Stupidino Non potevi uscire No no Volevi uscire Mi sa Prova un po' Aprire Vieni Vieni Esci Formi Vieni Rami Dai Vieni Formi Agione Io ho messo un pochino Qua a terra Ce l'hanno Ciao Ani Ani Zani Bello Beniamino Zani Però dobbiamo andare anche là fuori da quegli stupidi Jerry Dai Jerry Jane Garfi Dai Venite Vichingo Qua qua Te l'ho lanciata Poi Dai Su Sofia Sofia Vada i nani Ballina Vai Zani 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 Beniamino Beniamino Vai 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 Approfittate Approfittate Pika Pika Pikachu Pika Ma che sei stupidino Pika Non la vedi Vai là dentro Non uscite Rose Vieni Rose Ugolina Quanti ne mancano Lira Vieni Lira Jane ti sei avvicinata Hai mangiato Bravo Jane vai Soia scappata Mammina Mammina Benetta Vai Benetta Te la rubano Le formiche Più Ma l'hai mangiato Un pezzo Più Ma Eh Piumetta Zani Va cercando I pezzettini Vai Zani Vai Approfitta E' buona Eh E' buona Sushi Sushi Tieni Arianna Tieni Jane Luterone Tieni Luter Luter No io ho mangiato Tieni Luterino Mangia more Gaffi Tieni Nero O dici O dici Jane Te la lancio là Sui sassolini Tieni Vada Non con la vede Vai Jane Lira Ragazzi Luter Nella lamaca Chi c'è? C'è qualcuno? No è vuota Vuota Dai Mustascia Quanti siete qua sotto? Mamma Costner Lucio Dai Ma Faldo Cleopatra Nair Nair Ellen Venite qua Agostina Vieni Non te lo sei mangiato Gaffitone Dai Subitone Guarda Guarda quanti sono usciti A galla Come le formicutze Dai Vieni Dai Ora che ce n'è uno qua nero Che vuole Quello lì non c'è Ah notte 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 Sara Vieni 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 Davitone Nemmeno un pezzo Ne hai mangiato Davitone Vieni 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 Davitone Davitone Davide Perché non la mangi? Vieni Ehi Sossolini Mio Tori Ah stupidino Vieni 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 Tupi Tupi L'hai mangiata Tupi Tieni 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 Alla Anche se sei simpatica Luterone Luterone L'hai mangiata Amore Bello Luterone Dalle mani Dalle mani Dalle mani Quanti ti chiede qua sotto Dai Dai Non gliela tupai Eh sì Bimbi Erano 500 grammi Siete Batti In un batter balene Finchi Zani Zani I vizi I vizi I preferiti Poi ci andiamo Eh Gli invalidi primi Finchi La maialina Ballina Alla No Vieni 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 Eh Voi noi Voi siete piccolini Giulini Tieni Vai Vai L'ioca Non la vedi Taggi a te Dai Fiorino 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 per la carne Piazza Guarda Ron Come mi segui Ron Bello Ron Tieni L'ultimo pezzo a te Che ti sei salvato Tieni Ron Tieni Finita Ragazzi Era bello Se te ne potevo Quasi amore Ho tagliato Praticamente Ho avesso più tempo Io a tagliarla Che loro a mangiarla Ma quasi Nemmeno un pezzettino Eccolo qua Quasi Quasi Mia coletta Mia coletta Cingerina Cingerina Quasi Ciao Tupini Tupinino Te li dirò lanciate e scappate Ciao papà Ciao Alpi Era buona Saluta Ciao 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 Ciao